Да, хотят. У меня сын ходит в национальный класс, уже во второй, в 44-й школе, где идет обучение на крымско-татарском языке. То есть у него есть крымско-татарский язык 5 раз в неделю, у них 2 предмета, это математика и окружающий мир на крымско-татарском языке. И мой сын, да, у них в классе, как говорится, даже клан есть, кто разговаривает на крымско-татарском языке, они обобщенно, да. К сожалению, старший не изучает, 2 младших изучают, 3 школьника. Менің балаларым пек істейлер ана тіліні білмеге. Олар пек қуаналар. Мектепте дәрслер олғанда ана тілінде, балалар білгенде, башқа балалармен лаф еткенде ана тілінде. Біз Қорантамызда принципиаль шекілде тек ана тілімізде лаф етеміз, өз арамызда ве балалармен, ве олар алышқанлар ве пек бегенелер. Керек ми? Яшайышта маға ана тілі огренмеге керек ми, жоқ ми? Более суальны қоялар. Ве әбетте бұл пек ажынықлы бір алда олғанымызны көстері. Вообще-то это самое главное в жизни. У каждого человека, наверное, когда свой язык должны изучать. Ну, мои дети изучали родной язык в школе. И у нас был класс именно с татарским языком. Ну, чтобы вы понимали, хотят ли мои дети изучать родной язык, моя родная дочь, Минам Хазыму, должна была пойти в этом году тоже в 1 класс с этой национальной группы. Она выпускалась. Я ее умышленно оставил, и она готова, и она желанием горит, чтобы на следующий год создать опять же 1 класс крымско-татарской национальности, и чтобы это все не останавливалось. Мой сын сегодня, может быть, вы видели, как он 1 сентября рассказывал стих, как он выступает, готов развиваться, готов помогать своему отцу с огромным желанием. Он изучает крымско-татарский язык с огромным желанием.